Chung iha ni bumaga. Sini nai tu siyong nai. Nini nai tu yung nai ya. Tam bagay. Chung mati condition ko lenan nang. Nero wan sige nai ka. Tam bagay chung mo condition ko lenan nang male. Chung chap zadia. Tini khorok sana sumuk ata sikangoto debon ma bosong nei kono dofa khamani khana ya age tamo khamani khana gangagai Bru socio cultural organization khagane bung khana ka taitam mate thikuru taitam khanaga ti prasu balai buthu ini khanaga taitam khanaga koloi rai bal nai ro ini khanaga taitam khanaga jamatia hoda ini khanaga hiaba o kogro kebo thapsa phana wan sugi nai ya je bosok I Tripura hano khaklam ni thui riwoi hani ari no muthangiti phaiga borok asu bisi khuduk romoi tam bangai dabbor ma bosok ni khaya humure be ka sak sak no am koi nai sak sak no sumai nai gathuk Norok sayano bolong ni joto frai kotor bufang no tam phai mane seka tam khlai ruat langai bolongo thangai bufang ma tangkha sak baitan kebore tomoro yakti sala tore to bolongo thangai bufang tangkha amti experience gana tam khlai bufang tam man seka bufang kotor no tam man seka bedek tak khrayo bedek chikan no tak khrayo norok pabugo neto thangi naidi how a big tree is cut. Nadi, beda krono segala kaya. Tapi, ya kano ke paitha go tak kaya. This is happening here also. Jin je bosong ti prasane je bosong koroma tomani. Oh bosong ni simi. On je bedek tomani. Kotor bedek. O bedek romno tangkrena ni jengka sawo tangkreni sumbai jingno tangkreni yo abongkha divide and rule policy jong amano buji ya borok sapine jong masai tongo buini kok tui jong masai tongo Buine kok tui chung takuk bulayo kok tui chung takuk naisre layo seza layo tini ka second year oro suinai khainai borok rok ke bangma phena tongmani sokpaiya tini joto political party ni borok rok phena tongmani কোন কথা আমি সবাইও